kalian yang belum subscribe, silahkan klik tombol subscribe dan nyalakan loncengnya. Karena dengan subscribe, kalian akan tahu apabila ada video terbaru dari channel ini. Subscribe itu gratis, tinggal klik aja, beres, bro. Kirul, mamak kito ado tu, dari Batusangka. Dari mamak? Padang Magek. Padang Magek, mudah-mudahan acok batamu samo Mak Bangkeh, yo. Balau lah niniak mamak kito nan pancandu porbi, nan sahobi kito basamo. Yang baju pas, baju merah ko. Ronot. Yang ganteng Batusangkar. Up. Ko. Fajar. Fajar matoari tabik. Dunsanak, kami bagabuang basamo di tampek baburu Bukik Kanduang, dunsanak. Samo niniak mamak kito, baliau ko dari Batusangka, sarato mamak kito toke taranak. Dunsanak, kalau ado nak, Mak Khairul, Pak Haji Khairul, ya. Kalau nak mambali jawi, dunsanak, nak manjua jawi jo kabau, ko baliau Mamak Khairul, gampang mancari Batusangka, sanak, yo. Ma tahu bagai. Wah, ado bagai, ado jodoh kan, nan jantan nak, nan bujang-bujang nak bini, nan jando-jando nak balaki bagai, kok baralek gadang, wali jawi baliau. Jadi, arti katonyo, kito bukan baburu sajo. Tapi baburu sambil memasyarakatkan masyarakat, namonyo kan tu Porbi, Persatuan Olahraga Buru Babi. Ya, sanak, yo. Sip. Sip. Oke. Oh, oke. Cak tu. Awak batanyo kami, sanak, oke. Tanyo. Kalau anjiang kumbang, ba, oke. Oh, anjiang kumbang tu rancak nah. Ba mangko rancaknyo anjiang kumbang tu ndak? Partamo sakali, itunyo tamasuak randah ati, bacuah bana ka darehnyo. Agak ka mandi darahnyo, ndak pernah mambanggaan dah. Batua. Iko lah mah. Jadi, nyo biaso-biaso sajo. Inyo ndak paralu ambiak muko bana dah, walaupun nyo dareh. Mamandiannyo ndak lah payah dah. Lah abih bana sabun dah. Iyo. Kalau ka lupak, ba, mangke. Lupak rancak nah. Bang, ko rancak nah, sempat mati kandiak di dalam rimbo. Ndeh, bakubang jaleh darah sadualahnyo. Sanang ati awak mancaliaknyo kan. Bangga awak deknyo. Kalau nan ketek kaki ko, mangke, ha? Oh, alih kakinyo. Alih kaki, eh. Tu rancak je nah. Ba rancak, ah. Awak dah ndak, apo namonyo, setia ka awak dalam rimbo tu, ndak pernah maninggaan awak dah, nyo mandakek dah awak santaro. Jadi dah, kado kandiak nak kaja sabanta, kandiak. Itulah. Kalau anjiang mato gadang, oke. Gadang mato jaleh, rancak bana nah. Jaleh pancariannyo. Oh, gitu. Kalau yang mato celek? Mato celek tu jan, apo, siswa tu jauah tampaknyo, nah, pasti lah urang nembakkan itu cek celek. Kalau nan kol ya? Oh. Kalau anjiang balang? Rancak anjiang balang tu. Kalau anjiang balang tu awak mangecek ndak, anjiang balang tu contoh balang murai tu, balang itam ndak. Nyo sakali nyo lari di nan tarang tu jaleh. Ba jaleh ndak. Nyo takaja di situ, tu ko balang murai taranak awak, ko contoh balau punyo kan. Balang murai balau jaleh, ko balang murai ko tuke jawih tu nan punyo amai lo, Mak Khairul. Mak Khairul tu sangka aja urang kan. Dia jaleh di urang sekali, warnanyo awak pun ilang, ndak payah nak carinyo, balangnyo balang tu lah jaleh nah. Iyo, balang merah batiak. Iyo. Kalau sabalah lasuang-lasuang anjiang, ba, oke. Sabalah lasuang-lasuangnyo. Sabalah basa-basanyo. Rancak nah. Rancak. Rancak. Nyo ndak ado anjiang ko nan ndak rancak dah. Kalau sabalah basa-basanyo ko, sakali nyo balari kin dan nyo pikian nah. Ba pikian nan partamo pikirannyo, den tinggaan tuan nan tu indak. Ka pai den tu indak. Kok ka pai nyo pai bana, kok baliak nyo baliak bana nah. Samo jo babini rancak nah, kok nyo tinggaan, tinggaan bana, kok carai, carai abih sakali nah. Kok baliak, baliak baliak. Buah-buahnyo jatuah lai. Buah-buahnyo jatuah tu paliang rancak tu marenten. Oh, betul. Paliang rancak tu marenten. Marenten. Kan ado ampia tibo di karampang bawahnyo buah-buahnyo mah. Tu rancak tu marenten nah. Oh, iyo. Sakali dibukaknyo lambuak pawo sabalah nah. Tu aku ro. Tambah kancang larinyo. Iyo, iyo, iyo. Kalau sampik buah aponyo, pelapasannyo, tu rancak je nah. Rancak, oke. Ndak tabik kantuik dia lari. Indak. Oh, itu untuk olahraga awak sehat taruih. Agak 2 kilo awak miriknyo, lunyo kato cirik je lah. Puta-puta jalannyo, puta-puta jalannyo taruih. Ndak ado lah rancak nan buruak anjiang kan. Ndak ado dah. Jadi anjiang ko rancak sado. Rancak. Kalau karuk kaniang-niang, oke. Karuk tu rancak je baru nah. Biasonyo abang masyarakat di urang agak dakek-dakek, nak kini urang agak manjauah doh, Wak. Nah. Sampai banyak ka pamerang, ternak mak tu ngan surang kan. Awak bisa iduik surang lah rimbo. Ah, batanyo ambo jo Bangke. Ado kawan buliah, ndak buliah ambo anjiang tino buru ba tu nak Bangke. Ndak buliah mangko anjiang tino dibawa buru. Ah, mangko ndak buliah ambo anjiang tino, ko acok terjadi pertengkaran dak. Ah, di ado ambo sendiri batangka dek Mak Sanabai, nak anjiang tino tu kan urusan awak masing-masing dak. Tu tagantuang awak surang-surang. Nah, kadang-kadang anjiang tino kadang buka di saat nan ndak buliah no kan ditibonyo harum. Harum, yo. Ah, dibuka sikua pulang limo di sinan ko nak. Di Royal nak buru kecek urang. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Ah, tapi itu kan hak awak surang-surang. Awak ndak lah buliah mapo dah berang. Awak bukan manunjuak majai urang, ndak lah buliah. Ndak buliah. Nah, batua. Kito kan bagurau. Jan sampai tasingguang lah urang nan anjiang tino. Hanyo sekadar kito bagurau. Iyo, iyo, iyo. Apo dia dah lamak, lamak yang kes. Kadang pernah dulu mah, pakai anjiang tino baru kalua, baru kalua sama, lai pasai di mak dang. Lai pasai cok, lai pueh di mak, lai pueh dak. Kakeh baru galak, pueh manga pasai manga, eh, kiro dak bana, kida. Awak banyak kida tu. Iyo, iyo. Ndak masuak lah. Ndak masuak dah. Awak bagurau. Kok ka digurumeh ni badan aluh lah nya. Kadang. Iyo, iyo. Ah, dendang nan lamak je, Bangke, kami danga lah. Kalau dendang nan lamak ka dibaconyo. Abang nak nunggu-nunggu kajaran, Pak. Nan sinangi lah urang tikung, dei, bari batu jo ujuang pandan. Deh, jauah panganak yo, Bangke. Oi, manangih Mak Bangke di baliak pintu, mancaliak jando dibawo kawan. Aduh. Mancaliak jando dibawo kawan. Aduh. Lah bagumang. Anak mililia saya telingo dah nangih. Ah, biko mah sambil menunggu kajaran dunsanak yo. Nah, terima kasih ya. Kito bagurau dunsanak, jan sampai pulo ado nan tagisia ka naiak talantuang jak ka turun, bukan maniak maja manunjuak majari, ndak, cuma bagurau sambil kajaran tibo dunsanak. Nek bagurau dunsanak, bagurau sambil baburu. Ah, pindah kami ka lokasi siang dunsanak. Basamo-samo. Ah, ka Puncak Rayo lah yo. Oke, sadang ado kajaran yo. Ah, ruponyo kajaran lah manapi kamari sanak. Mudah-mudahan bako. Taranak mamak kito, yaitu Pak Khairul, toke jawih Batu Sangka. Nah. Ah, kajaran sudah ado siang ari sanak. Siko lah, duo batanak siko CS. Cuk, kajaran kau. Ah, lambuik. Eh, rancak saro sanak, rancak. Badendang taranak kito tu sangka. Ha. Pak Khairul, toke taranak. Basamo rombongan. Hah. Manih galak baliau, manih. Manih galak baliau. Ah. Eh, cap jempol je lah. Ha. Deh, antahlah kena rami tu. Sau, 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 ah. Sau, ah. Tu kajaran mari, ah. Ni, ah. Puncak sawah hari dah. Mandian taranak lu, mandian taranak lu, kajaran kamari. Kajaran lah kamari, capek lah. Mudah-mudahan mambuih siko ah. Nah, tu. Siko, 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 siko. Siko, mudah-mudahan kamari kan ya. Siko, siko. Ingek, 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 kandiak kajaran tadi. Ayah. Eh, alah, ya. Ah, ikolah pencandu porbi ya, parenten. Ah, ya, cewek-cewek cantik. Ya. Ma, Komandan Mak Ceng ma? Hah? Sabana pasai sampai sore sana. Kajaran ciek lai. Eh, lamak kajaran tapi jauah sanak yo. Iyo, urang ni baliak ni nah. Ado kajaran ciek lai sanak. Kajaran sore. Yo, sanak yo, kajaran sore. Wah, iyo, bawah pinus, yo. Di bawah pinus. Oi, di bawah pinus. Oi. Wah, baju putiah jago. Baju putiah jago. Iyo, itu. Iyo. Oh, iyo, itu. Oi. Di bawah pinus. Di lereng pinus, oi. Jago di lereng pinus. Turun ka bawah, nan baju putiah tu. Di bawah, baju merah. Puncak, oi, ka puncak jadi tu. Ka puncak jago yo. Oi, ka Tanah Merah, Tanah Merah. Oi, lapeh Tanah Merah. Ah, tu lokal kumbang. Oi, kumbang. Bato, bato! Oi! Ondeh. Deh, nak kecoh urang tadi, ya. Kuainyo. Oi, palaki nan gadih. Oi. Nyo nan gadih nan bakaja kumbang ni kateh tu nah. Katiko Tanah Merah dulu, Di. Tanah Merah ni. Salamaik kito. Capek ni mangicuah dah. Eh, lah lapeh ka baliak. Di subarang cak dari sanak. Ai, ingek ado laku ateh tu. Yo, sasa kan diak satinggi itu lamaknyo rancak kateh. Baburu kito, baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, ambo mohon dimaafkan dan diakhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, dunsanak, jan lupo ndak sanak. Ado nan takana di Mak Bangkeh ciek lai. Nan takana di Mak Bangkeh, kok nyampang, dunsanak kirim pesan atau berupo pertemanan, perkenalan melalui HP. Yo, samo tahu salah sanak. Kok ndak tabaleh dek Mak Bangkeh, malu samo Mak Bangkeh urang kampuang sanak, ndak tantu di HP Android ko doh. Den takan pencet iko tabudua niak, pencet iko sambua niak, sanak ndak mangarati, dah bari maaf yo sanak yo, bukan Mak Bangkeh sombong, yo. Mak Bangkeh ndak sombong, ndak ungeh harus sanak, dan diakhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakali lai, ado ni mancaliak Mak Sarambai nan lai deh. Mak Sarambai tu pun lari lah durang gara-gara buru. Jan lupo subrek. Subscribe yo sanak, like, share, lonceng, tokok-tokok lonceng deh.